Saya coba tanya itu benar-benar, maksudnya posisinya 46 ke atas, apa 41, 40. Ferdi seng maso. Halo. Posisi di mana? Hah? Di tangkis, di depan kantor PU tu, lorong toko anam. Lorong toko anam, lorong toko meter. Iya, di depan PU, di jambatan itu, jambatan PU, kantor PU. Iya lah, di lorong toko meter, ose maso saja lah, beta, oh, kalo ose su di muka ini lah, ose di depan kantor PU lah, beta kaluar. Pegadaian. Iya, lewat Pegadaian. Lewat Pegadaian maso di, apa, yang kantor tentara itu to, lah bajalang ka sini saja. Lorong toko meter, toko meter pung lorong itu. Hah? Iya, beta tunggu. Iyo. Iyo, maksudnya, ose kalo su ada di depan kantor PU, depan PU, to? Iyo, langsung ose telepon sa, SMS. Beta pegang telepon ini, la beta kaluar. Iya. Hei, tar laeng, tar laeng. Ulang, ulang, ulang. Sorry, eh. Berapa?